Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан патшалӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗпе, Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи управлени пуҫлӑхӗпе, полицин генерал-майорӗпе Сергей Васильевпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан службӑн Чӑваш Енри управленийӗпе республика правительстви тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртрӗ. Наркӑмӑшпа кӗрешекен комисси тата право йӗркине тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗсене час-часах йӗркеленине пӗлтерчӗ. Раҫҫей Президенчӗ тата наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан патшалӑх комитечӗн ертӳҫи регионсем умне лартнӑ тӗллевсене малашне те туллин пурнӑҫлама шантарчӗ. Сергей Васильев ведомствӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи комиссийӗсем аван ӗҫленине, Чӑваш Ен кӑтартӑвӗ ку енӗпе ыттисенчен палӑрса тӑнине пӗлтерчӗ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен патшалӑх комитечӗ 5 ҫул тултарнӑ май федераци службин ертӳҫи ячӗпе Михаил Игнатьева медаль пачӗ. Михаил Игнатьевпа Сергей Васильев наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн ларӑвне хутшӑнчӗҫ. Унта паян управлени ялавне пахаларӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан службӑн Чӑваш Енри управленийӗ Хӗрлӗ ялава ҫӗршыв Президенчӗн 2011 ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ указӗпе килӗшӳллӗн тивӗҫрӗ. Ялав пусмине авӑр ҫумне ҫирӗплетнӗ самант уйрӑмах хумхануллӑ пулчӗ. Ҫакнашкал ялавсене ытти регионсем те ҫывӑх вӑхӑтра тивӗҫӗҫ. Вӑл федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен официаллӑ палли шутланать. Пирӗн вообще федеральная служба 13 ҫулта, 2003 ҫулта 11 марта указан, президент указӗпе пуҫласа уже эпир пӗлтӗр уже вунӑ ҫул иртсе кайрӗ. Пирӗн федеральная служба, но территориальные органсем тоже ҫавӑн пек пулса. Ялав хамӑра пан вӑл питӗ пысӑк уяв тенӗ пек питӗ пысӑк тӗслӗх ҫамрӑксене те, хамӑр сотрудниксене те. Михаил Игнатьев ялава чаплӑ лару-тӑрура парнелени Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫне тивӗҫлипе хакланине пӗлтерет терӗ. Управлени вунӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ пулин те чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Саккуна пӑсакансене явап тыттарнӑ, темиҫе килограмм наркӑмӑшлӑ хутӑш туртса илнӗ. Пирӗн Чӑваш Республики территорине илетпӗр пулсассӑн, ҫак ӗҫсем эффективлӑ пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Кам паянхи куна ҫак япалапа усӑ курас тет, вӗсене вӑхӑтра тупаҫҫӗ. Айӑплӑ таки, айӑплисене наказани параҫҫӗ. Ответ тыттараҫҫӗ. Ответ тыттарни парать хӑйӗн результачӗсене. Пӗлтӗрхи ҫул эс пулсассӑн пирӗн Чӑваш Республики территорийӗнче пӗр ҫын та вилмен. Ку вӑл каласа парать, пӗтӗм органсем, пӗтӗм влаҫ органӗсем кам ҫак енӗпе ӗҫлесе пырать, эффективлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Шанса тӑратӑп, малалла ҫак ӗҫсем обществӑлла организацисем хутшӑннӑ май ҫавнашкалах Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсем яваплӑ пулнӑ май эпир тата ытларах ӗҫлессе эпӗ шанса тӑратӑп. Ялава пахаланӑ хыҫҫӑн наркополицейскисем ларӑва пухӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ вӗсем. Тухса калаҫакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, наркӑмӑшпа туслашакансен йышӗ ҫӗршывра ӳссех пырать. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне пӗтерес тӗллевпе ҫӗршывра ҫирӗп мерӑсем йышӑнчӗҫ. Ӗмӗрлӗхе хупса лартасси таранах. Хӑшӗ-пӗрисене ҫакӑ та хӑратмасть. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗ халӑх сывлӑхне сиенлетекен хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртас енӗпе аван ӗҫлет. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсемпе танлаштарсан пирӗн кӑтартусем лайӑхрах шутланаҫҫӗ. Анчах ӗҫлемелли тата нумай. Ку енӗпе наркополицейскисем малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансене хавхалантарас тӗллевпе республика хыснинчен ҫулсерен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Унпа мӗнле усӑ кураҫҫӗ? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫакна республикӑри пӗр промышленноҫ предприятине ҫитсе хакларӗ. Кунта ӑсталанӑ резина хатӗрсене кӳршӗ регионсене, ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Вӗсем пахалӑхӗ тӗлӗшпе иккӗленесси ҫук. Автомашинӑсем, тракторсем тунӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сӗт суса илекенсем те ҫак предприяти кӑларакан вак-тӗвеке тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Ку площадкӑна эпӗ 2 ҫул каялла килсе курнӑччӗ. Эпир патшалӑх енчен кӑштах укҫа парса. Пулӑшрӑмӑр ҫӗнӗ продукци тумашкӑн. Чӑнахах паян калама пулать, ҫӗнӗ оборудовани илсе килнӗ, ҫӗнӗ прессам лартнӑ. Ку производствӑра ҫынсен ӗҫлекен тухӑҫлӑхӗ ӳснӗ. Ҫак предприяти юлашки 3 ҫулта 15 миллион тенкӗ субсиди илнӗ пулнӑ. Производствӑна аталантарас тӗллевпе кунта ҫӗнӗ цехсем уҫма палӑртнӑ. Унта вара электроэнергипе тивӗҫтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗ паллашнӑ хыҫҫӑн малашне те пулӑшу пама шантарчӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкар хулин ҫамрӑкӗсен парламенчӗ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ, малашлӑх планӗсене сӳтсе яврӗ. Пӗлтӗр яш-кӗрӗм пӗлтерӗшлӗ социаллӑ проектсене пурнӑҫлас енӗпе уйрӑмах хастар ӗҫленӗ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑксен парламенчӗ 2012 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче йӗркеленнӗ. Унтанпа вӗсем 4 хут тӗл пулчӗҫ. Ҫамрӑксем Шупашкар хулин депутачӗсен пулӑшаканӗсем, ҫӗнӗ варкӑш кӗртекенсем. Пӗтӗмпе кунта 33 пултаруллӑ, ыранхи пурнӑҫшӑн тӑрӑшакан ҫамрӑк. Кил-ҫурт комиссийӗ пирӗн пур. Унта эпир тарифсене рассматривать, пӑхса тишкеретпӗр. Хамӑрӑн шухӑшсене Шупашкарти хула депутатсен советне выдвигать тӑватпӑр. Ҫамрӑксен интереслӗ шухӑшӗсем чылай. Тӗслӗхрен, вӗсем истори палӑкӗсем ҫине хыпарлав табличкисем вырнаҫтарма, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх саккунне улшӑнусем кӗртме шутлаҫҫӗ. Шупашкарта велосипед лартмалли лаптӑксем кирлӗ. Туризма аталантарас ӗҫре те ҫамрӑксем тӳпе хывасшӑн. Яш-кӗрӗм тӳрремӗнех Шупашкарта пурӑнакансен интересӗсене хӳтӗлеме пултарасса шантараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫул ҫамрӑксем экологи ыйтӑвӗсене те татса пама явӑҫнӑ. Ҫамрӑксен парламенчӗ пирӗн нумай акцисем ирттерчӗ. Пӗр акци вӑл Атӑл хӗрринче ҫунса кайнӑ йывӑҫсене вӑрманлӑха эпир лартса пӗртак симӗслетрӗмӗр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Ҫулсерен республика Пуҫлӑхӗ пин ҫамрӑка вӗренӳпе ӗҫри хастарлӑхшӑн, пултарулӑхшӑн стипендипе хавхалантарать. Кӑҫал ӑна кам илсе тӑрӗ? Ҫак кунсенче стипендиатсен ячӗсем паллӑ пулчӗҫ. Хастар ҫамрӑксенчен пӗринпе пирӗн корреспондент Регина Кубайкина паллашрӗ. Шупашкар каччи Николай Александров ҫак списокра 22-мӗш тӑрать. 30 ҫулхи ҫамрӑк пурнӑҫне йӗрке хуралӗпе ҫыхӑнтарма пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. «Место встречи изменить нельзя» кинофильмри Жиглов сӑнар паттӑрлӑхӗпе хавхаланса студент пурнӑҫне юриспруденци институтӗнче ирттернӗ. Тӑван аппӑшӗ те ҫак тытӑмра вӑй хуни ун кӑмӑлне ҫӗкленӗ. Николай 2010-мӗш ҫултанпа Шупашкарти шалти ӗҫсен министерствин следстви управленийӗн 5-мӗш полици пайӗнче тӑрӑшать. Пӗлтӗртенпе ӑна пуҫлӑх пуканне шаннӑ. Ӗҫтешӗсем те, пуҫлӑхсем те ун ӗҫне тивӗҫлӗ хаклаҫҫӗ. Николай Николаевич лартнӑранпа хӑйӗн кӑтартӑвӗсене лайӑх тытса пырать, отдел ӗҫлет, ҫамрӑк начальник, пултаруллӑ, хӑйне хӑй тытать, чипер сӑпайлӑ ача, мӗнле ӗҫлемеллине пӗлет. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн кӑҫал тата икӗ ҫын президент стипендиачӗсем иккӗмӗш отделра ӗҫлеҫҫӗ Шупашкар хулинче начальник отделени пулса Емельянов Сергей Владимирович и иккӗмӗш отделрах пирӗн ӗҫлет следователь Чугаева Алина. Николай Александров пушӑ вӑхӑтра сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе спортзала васкать. Ӗҫре тӗрӗслӗх ҫӑмхине сӳтсе ҫанӑ тавӑрса тар тӑкать. Ҫав вӑхӑтрах тавракурӑма та пуянлатма тӑрӑшать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Николай Александров пек хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлакансем пулнӑран преступленисене кӗске хушӑра уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫак кунсенче акӑ банксен терминалӗсенчен укҫа вӑрлакан ушкӑнсене тытса чарчӗҫ. Терминалсенчен укҫа вӑрлакансем ҫинчен оперативниксене банкоматсен ӗҫне йӗркелесе пыракансем пӗлтернӗ. Пакунлисем вӗри йӗрсем тӑрӑх Чулхула облаҫнех ҫитнӗ. Вӑхӑта сая ямасӑр пирӗн полици ӗҫченӗсем пӳтсӗрсем ҫинчен кӳршӗсене пӗлтернӗ те пӗр каҫхине терминалсенчен укҫа вӑрлакансене тытса чарнӑ. Хӑйсем хушшинче оперативниксем ҫакскерсене пулӑҫсем ят панӑ. Вӗсем пӗр пин укҫа ҫумне ҫип ҫыхса хурса банкомата чиксе хунӑ. Тӗрлӗрен тӳлевсем пурнӑҫласа хайхисем ҫиппе усӑ курса пӗр пинлӗх укҫана терминалтан каялла кӑларса илме вӗреннӗ. Ҫавнашкал операцисене усалсем 10-14 хут ирттернӗ. Хайхи пулӑҫсем кунта Тюмень хулинченех килнӗ иккен. Чӑваш Ене ҫитиччен вӗсем Челябинск облаҫӗнче, Екатеринбург тата Хусан хулисенче ыр курнӑ. Оперативниксем пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра кӑна айвансем терминалсене 14 хут ҫаратнӑ, 100 000 тенкӗ ытла укҫа туртса кӑларнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑрӑсем Чулхулара, кӑшт вӑхӑт иртсен вӗсене пирӗн пата суд тума илсе килӗҫ. Тӗп хуламӑр пӗрех май мӗнпе те пулин тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Паян акӑ хаҫат-журнала ҫӗнӗлле майпа сутакан павильон уҫӑлчӗ. Ӑна «Советская Чувашия» хаҫат хута ячӗ. Республика больници умӗнче вырнаҫнӑ «Советская Чувашия» хаҫатӑн ҫӗнӗ суту-илӳ вырӑнӗ хулари ытти хаҫат киоскӗсемшӗн тӗслӗх пулма тивӗҫ. Хальхи пысӑкрах та, хӑтлӑрах та чи кирли халӑхшӑн меллӗ. Унта лавккари евӗрлех тавар туянма пулать. Суту-илӳ павильонӗ пӗтӗмпе 12 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Кунта 700 ытла тӗрлӗ хаҫат-журнал, кӗнеке, ӗҫре кирлӗ вак-тӗвек туянма пулать. Ку киосксӑр алсӑр пекех. Эпир кунта тухса хаҫатсем, журналсем туянатпӑр тата канцтоварсем илетпӗр. Мӗншӗн тесен то ручка пӗтсе ларать, то карандаш пӗтсе ларать, то ластик пӗтсе ларать. Эпир ку киоскпа кашни кун ҫыхӑнуллӑ ӗҫлетпӗр. Ҫӗнӗ киоскра банк карттипе тӳлеме, кӗсье телефонӗ ҫине укҫа хума, ксерокопи тума, Wi-Fi-па усӑ курма пулать. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр ҫакӑн пек пысӑк киоск уҫнӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн тата пысӑкрах ассортиментсем хутшӑнаҫҫӗ. Пире валли татах та лайӑхрах япаласем ӳскелеҫҫӗ. Халь ҫакӑн пек парне пачӗҫ. Кружка кунта и «Советский Чувашия» хаҫат. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал хальхи йышши павильонсем тӗп хуламӑрта тата уҫӑлӗҫ-ха. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Кӑрлачӑн 26-мӗшӗччен Шупашкарта Шотланди культурин кунӗсем иртеҫҫӗ. Фестиваль ҫак халӑх культурине сӑнлакан кинофильмсен каҫӗнчен пуҫланчӗ. Республикӑра пурӑнакансем ҫак халӑх ташшин хусканӑвӗсене те вӗренме пултарчӗҫ. Ташӑ каҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Даму перевели вперед, назад, даму перевели. Ирӗке юратакан шотландсен ташши тӑваткал эрешши кильтран, сӑрнайран тата лайӑх кӑмӑлран пуҫланать. Вӑтам ӗмӗрсенче вӑрҫӑран ҫӗнтерсе килнӗ салтаксем савӑннӑран ҫак хусканусене тунӑ. Ҫавӑнпа ташӑра мӑнаҫлӑх, хавхалану пулмалла. Вӗсем ытларах чухне вучах умӗнче пухӑннӑ. Ҫак ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатас тӗллевлисем Шупашкарти 5-мӗш гимназире пуҫтарӑнчӗҫ. Шкул ачисем класа-класӗпех килнӗ. Хулари 30-мӗш шкулта вӗренекенсем акӑлчан урокӗсенче Шотланди культури пирки сахал мар илтнӗ. Ташши-юррине вӗренме май пуррине пӗлсен вӗсем хаваспах ташӑ каҫне килнӗ. Пӑхатӑп та халь киле таврӑнса тата пӑхса илес те хам тӗллӗн килте вӗренмене май пур тесе шутлатӑп. Питӗ килӗшет ҫӑмӑл движенисем, хамра валли ҫӗн ҫурӑма ҫӑмӑллӑх пама та, савӑнӑҫ та кӳрет, телей те кӳрет тенӗ пек, настроени те улшӑнать. Евгений Салмин хореограф Шотланди ҫӗршывӗн сывлӑшӗпе хавхаланса пурӑнать. Икӗ сехет ытла тӑсӑлнӑ мастер-класра кашни хусканӑва тӗплӗ ӑнлантарчӗ. Каччӑпа хӗрсем мӑшӑрсем ҫине пайланса хаваслӑ кӗвӗ ҫеммипе вӑхӑта усӑллӑ тата хаваслӑ ирттерчӗҫ. Ташӑ каҫне эсир те лекме пултаратӑр. Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче тепӗр урок иртӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.